أيها الضيوف الكرماء، ثم نخطو إلى الفقرة الرابعة وهي الخاتمة لهذه الحفلة، الموعظة الحسنة والدعاء من شيخنا الأستاذ الدكتور فتحي عبد الرحمن حجازي الأزهري، ويسيقوم بترجمته شيخنا محمد إدرار ميمون. ولكن قبل أن نختم هذه الحفلة نطلب من الحاضرين العفو إذا وجدتم منا خطأ وما لا يليق من الأقوال والأفعال والأحوال، فنقول أخيرا جزاكم الله أحسن الجزاء على حسن اهتمامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلى فضيلة شيخنا الأستاذ الدكتور فتحي عبد الرحمن حجازي الأزهري، وإلى فضيلة شيخنا محمد إدرار ميمون، فليتفضل مشكورين. السلام عليكم ورحمة الله. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اقرأوا الفاتحة زيادة في شرف حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام ولفائه الراشدين وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تبارك وتعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. قال في هذا المعنى البخيل، وفي رواية أبخل البخلاء من ذكرت عنده فلم يصلي علي. Hal ini karena dari Rasulullah SAW, beliau bersabda bahwa orang yang bakhil, orang yang kikir adalah orang yang mendengarkan nama Nabi Muhammad SAW disebut, lalu tidak mengucapkan sholawat terhadap Rasulullah SAW. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه، واحشرنا في زمرتهم رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Beliau memulai pidato beliau dengan memuji kepada Rasulullah memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berikut keluarganya dan para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau mendoakan semoga kita semua yang ada di sini besok kelak di hari kiamat digiring oleh Allah Subhanahu wa taala di mahsyar bersama beliau-beliau, amin ya rabbal alamin. Beliau lalu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kita semua tidak akan mendapatkan ilmu kecuali dari Allah Subhanahu wa taala, dan di sisinya adalah mempunyai kunci-kunci sesuatu yang tidak nampak, sesuatu yang gaib, dan tidak ada sesuatu yang jatuh dari dedaunan, sesuatu yang kering atau apapun kecuali Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Wa ba'du, فالزواج سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولذلك جعل الله الزواج من آياته ومن علامات قدرته ومن دلائل عظمته أنه خلق الذكر والأنثى، وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، فالمرأة من الرجل. ولذلك في التاريخ أن أبانا آدم عليه السلام جعل الله له زوجته حواء من ضلعه الأيسر من وراء قلبه. إذن فالمرأة قطعة من الرجل، ولهذا كان شيخنا بدران وهو شيخ الدعاة والأستاذ في كلية أصول الدين كان يقول: فإذا رأيت في المرأة اعوجاجا فهو من الرجل، وإذا رأيت فيها صلاحا وكرما فهذا أيضا من الرجل، لأن الأصل يمتد في الفرع. وعلى هذا أشار علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن نتزوج الصالحة، وهذا ما جاء في قوله صلوات الله وسلامه عليه: تنكح المرأة لأربع. النبي صلى الله عليه وسلم يبين أن نظر الشاب إلى التي يريد أن يتزوج بها له هذه الأربعة: تنكح المرأة لأربع. ماذا يا رسول الله؟ قال: لجمالها ولمالها ولحسبها ولدينها، ثم قال في النهاية: فاظفر بذات الدين تربت يدك. Beliau menerangkan bahwa pernikahan itu adalah sunnah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana dari situ maka Allah Subhanahu Wa Taala, karena ini adalah sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka dijadikan pernikahan itu termasuk ayat-ayat dan dalil-dalil atas kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti halnya dalam surat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Lalu beliau menerangkan bahwa di dalam sejarah Nabiullah Adam alaihi salam dinikahkan kepada Sayyidina Hawa, yang mana Sayyidah Hawa dari tulang rusuk beliau, sehingga guru beliau Al-Imam Al-Qawrani
mengatakan bahwasanya apabila engkau melihat seorang perempuan baik atau buruknya, semua itu seperti halnya Sayyidatina Hawa bermula dari Nabiullah Adam alaihissalam, maka perempuan itu juga bermula dari suaminya. Maka kita disuruh oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mendengarkan sabda Rasulullah SAW bahwa perempuan itu dinikahi karena 4 perkara. Li jamaliha, wali maliha, wali hasabiha, wali diniha. Karena kecantikannya, juga karena hartanya, dikarenakan juga karena nasabnya, atau yang terakhir adalah karena agamanya. Lalu Rasulullah SAW berpesan dan beliau menitik beratkan bahwasanya nikahlah kalian dengan orang yang mempunyai agama. Jadi pesan penting adalah ketika menikahi seorang karena agama perempuan yang paling bagus. وقد ورد هذا المعنى في حديث آخر قال فيه صلى الله عليه وسلم: ولا تتزوجوهن لجمالهن فعسى جمالهن أن يغريهن، لأن المرأة الجميلة إذا تزوجها صاحبها لجمالها فإنها ربما رأت في غيره أنه كان أولى بالزواج منها من هذا الذي معها، لأنها نظرت إلى الجمال وهو كذلك ينظر إلى الجمال. فالنبي صلى الله عليه وسلم منع هذا وقال: ولا تتزوجوهن لجمالهن فعسى جمالهن أن يغريهن. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ولا تتزوجوهن لمالهن فعسى مالهن أن يطغيهن. المرأة إذا كانت ذات مال وتزوجها رجل لمالها فإنها سيأتي عليها يوم ولحظة وتقول له: لولا أن مالي هو الذي جعلك رجلا ما كنت رجلا بين الناس. إذن تزوجها لمالها فخسر الدنيا والآخرة. ثم ماذا يا رسول الله؟ قال: ولكن تزوجوهن للدين، يعني خذ المرأة التي هي على خلق وعلى دين وعلى اتصال بالله حينما يتزوجها الرجل، فإنها تكون معه على الدوام. إن اغتنى تقول الحمد لله، وإن افتقر فإنها تعينه على ما هو عليه لأنه زوج لها. ولهذا كانت السيدة خديجة رضي الله عنها وأرضاها وهي أمنا الكبرى، ولذلك شيخنا نجم الدين الكردي قال: البيت الذي فيه خديجة، البيت الذي فيه خديجة لا يدخله الفقر أبدا. لماذا؟ لأنها وقفت بمالها بجانب رسول الله، وكان صلى الله عليه وسلم يذكر هذا، قال: واستني بمالها إذ حرمني الناس. لما حرمني الناس قالت له: يا رسول الله كل ما عندي هو لك، لأنها تريد رضا الله عز وجل برضاء رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. ولذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للنساء المتزوجات، بين لهن هذا المعنى في صورة واضحة، قال: إذا أطاعت المرأة زوجها وصلت خمسها وصامت شهرها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. فهل تريد المرأة بعد هذا من شيء في الدنيا أو الآخرة؟ عليه أن تطيع الزوج، وعليها أن تصلي فرضها، وأن تصوم شهرها. فإذا فعلت ذلك فهي طائعة لله وطائعة لرسول الله، وهي في طوع زوجها آناء الليل وأطراف النهار. وهذا ما يجب أن يكون عليه الزوج مع زوجته،
وما تكون عليه الزوجة مع زوجها، عليها أن تساعده وأن تعينه. ولذلك حينما قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، السكن معناه الاطمئنان والأمن والأمان، فالرجل لا يطمئن إلا مع زوجته في بيتها، ودائما تراه في الخارج في عمله تراه مجدودا متعبا مرهقا، فإذا ما وصل إلى بيته سكن واطمأن واستراح، لأنه الآن في بيته عند زوجته. كان شيخنا الجعفري رحمه الله رحمة واسعة كان يقول: إذا رأى والدي أن أمي تشتد، كان رضي الله عنه وأرضاه يمسك بها ويكلمها كلاما طيبا حتى تهدأ تماما. هذا هو السكن، وهذا هو المسمى بالرحمة. وإذا سكنت وصارت الرحمة بينهما كانت المودة قائمة. ولذلك كان شيخنا بدران يقول: بين الزوج والزوجة هذه الثلاثة: السكن، المودة، الرحمة. Beliau lalu menerangkan bahwa mengapa harus memilih keempat, yaitu agamanya, dikarenakan kalau memilih hartanya, maka seorang perempuan mungkin akan berpikir, kalau umpama harta saya ini seorang laki-laki, maka saya juga seperti seorang suami saya yang gagah perkasa. Saya sudah enggak membutuhkan suami saya tersebut. Beliau juga menerangkan, kalau umpama pernikahan itu karena keindahan perempuan, maka seorang perempuan itu akan berpikir bukan seperti laki-laki yang menikahi perempuannya, tetapi dia berpikir seorang perempuan tadi, kalau umpama ada laki-laki yang lebih tampan dari suaminya, dia akan menengok kepada suami tersebut. Oleh karena itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau memerintahkan kita untuk menikahi seorang perempuan yang mempunyai agama, yang mempunyai akhlak yang mulia. Apabila mereka suami istri ini dalam kekayaan, maka mereka berdua akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi apabila dalam kesusahan, ketidakpunyaan, maka seorang perempuan atau istri tersebut akan membantu kepada suaminya. Guru beliau Syekh Najmuddin Al-Qurdi, beliau seorang ahli thariqah luar biasa, mursyid thariqah termasuk gurunya Mbah Maimun Zubair. Beliau mengatakan, apabila rumah yang ada di sana seorang Khadijah, maka tidak akan ada kefakiran. Hal itu mengapa? Karena sesuai sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ditanya mengapa engkau mencintai Khadijah, beliau menjawab diantaranya karena hartanya Khadijah semuanya dibuat membantu untuk perjuangan dakwah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika tidak ada yang membantu. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan gambaran seorang perempuan yang baik terhadap suaminya, yaitu adalah perempuan idza ata'atil mar'ah wa shalla khamsaha, yang mana artinya apabila perempuan itu sudah taat manut terhadap suami dan sholat 5 waktu, melakukan kewajiban puasa fardu, maka seorang perempuan tersebut diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh masuk pintu-pintu surga dari mana ia mau masuk, dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pintu surga sebagaimana yang ma'ruf mempunyai keindahan
yang tidak bisa dibayangkan di sekarang ini. Lalu beliau juga setelah menerangkan haknya atau kewajiban, sedikit tentang kewajiban seorang istri kepada suami, lalu beliau menerangkan kewajiban suami terhadap istrinya. Hal itu seperti cerita beliau, cerita tentang guru beliau Syekh Shaleh Al-Ja'fari. Beliau mempunyai seorang ayah yang mana ketika ayahnya Syekh Shaleh Al-Ja'fari, seperti ceritanya Syekh Shaleh Al-Ja'fari, melihat seorang istrinya ketika lelah mengerjakan pekerjaan rumah tangga. Ayah beliau lalu menenangkannya, lalu menghormati istrinya tersebut dan menghargainya. Dan dari sini timbullah sakinah, ketenangan, mawaddah dan sakinah dan rahmah, sakinah, ketenangan dan kasih sayang. Dan apabila unsur dua ini sudah tercapai, yang suami menghargai istri, yang istri membantu suami ketika melihat suaminya bekerja di luar, begitupun menenangkannya juga di rumahnya. Apabila dua unsur ini yang suami melihat seperti begitu, istri pun melihat dengan pandangan seperti itu, maka akan timbul rasa ketenangan dan kasih sayang. Sehingga kalau apabila dua tersebut dilakukan, maka timbul rasa mawaddah, yaitu saling mencintai. بتوفيق الله تعالى عرفنا أن الزوجة يجب عليها وجوبا شرعيا طاعة زوجها وطاعة ربها. إن فعلت ذلك فتحت لها أبواب الجنة، تدخل من أي باب شاءت. هذا للزوجة. فما للزوج؟ الزوج كما قال تعالى: الرجال قوامون على النساء، هو الذي يقوم بكل مطالب البيت. فإذا قام بكل مصالح البيت ومطالب البيت، إذن أطاع الله وأطاع رسول الله صلى الله عليه وسلم وتأسى برسول الله. ألم تعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أثر عنه كما قالت السيدة المصونة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، قالت: ما دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا ضاحكا باسما. يعني لا يدخل على بيته وهو مقطب أو تظهر عليه علامات الحزن، لا، هذا الذي كان بينه وبين الناس من حوله في خارج البيت ينتهي عند باب البيت، فيدخل صلى الله عليه وسلم على أهله ضاحكا باسما، وما رأته واحدة منهن إلا وهو على هذا الحال. وكانت رضي الله تعالى عنها وأرضاها تقول: كان صلى الله عليه وسلم يجلس بيننا يحدثنا ونحدثه. وهذا أيضا من الواجب على الزوج إذا كان عنده الوقت الذي يجلس فيه مع أهله يجالس زوجته، وهكذا كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قالت: فإذا سمع بلالا يقول الله أكبر قام من بيننا كأنه لم يعرفنا ولم نعرفه. وهذا يدل على أنه صلى الله عليه وسلم يعلمنا كيف نعيش الحياة كما يجب أن تكون الحياة. إذا ناداك مولاك، إذن عليك أن تترك كل شيء وأن تقوم لله رب العالمين، حتى ولو كنت مع زوجاتك وبينكما الحديث الطيب، لكن الله إذا ناداك فالواجب عليك أن تقوم لله. هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah wa syukurillah, kita setelah keterangan ini kita mengetahui bagaimana perempuan yang bertaat kepada suaminya
mendapatkan kelebihan boleh memilih masuk pintu-pintu surga lewat mana saja. Lalu bagaimana seorang laki-laki yang telah memberikan dan menjalankan tugasnya sesuai aturan syariat? Maka dalam Al-Quran disebutkan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Seorang laki-laki itu yang mengurusi terhadap wanita-wanitanya. Apabila seorang lelaki itu telah mengurusi terhadap pasangannya segala urusannya seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka hal itu sesuai dia melakukan ittiba, mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Diceritakan di antara adab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah bahwasanya diceritakan dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha bahwa Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah masuk ke dalam rumah beliau kecuali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan keadaan tersenyum dan tertawa bahagia. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah yuqattib wajhahu, tidak pernah merengut ketika masuk dalam rumahnya. Ketika masuk persoalan-persoalan yang ia hadapi di luar, ia atau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lepaskan lalu masuk ke dunia keluarga dengan rasa tersenyum dan bahagia. Lalu disebutkan dalam hadis lain bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika bersama istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau juga membuka obrolan-obrolan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada istrinya, begitupun istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata dan mengobrol kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dalam keadaan yang harmonis dan keluarga yang sejuk dan indah. Ini adalah akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersama keluarga. Dan tetapi apabila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah tiba-tiba mendengar suara adzan dari Bilal radhiyallahu taala an, kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, lalu Rasulullah SAW kemudian bangkit dan seakan-akan kita tidak mengenal Rasulullah SAW ketika di dalam rumah. Jadi begitulah akhlak kita bersama keluarga. Apabila di rumah itu dengan rasa bahagia tersenyum, tetapi kalau di luar kita juga harus bisa menempatkan pada posisi kita yang baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Al-Maula تبارك وتعالى علمنا فقال في سورة النور وأنكحوا الأيام منكم. الأيام جمع أيم، أي المرأة التي لا زوج لها، إما أن تكون بكرا أو ثيبا. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. فالمرأة تكون دائما فاتحة خير على زوجها. ربما كان الزوج فقيرا تزوج بالمرأة التي فتح الله بها أبواب الرزق الحلال واتسعت عليه أرزاق الحياة، وذلك ببركة الزوجة. والله واسع عليم، أي المولى تبارك وتعالى يرزق من يشاء كما يشاء كيفما يشاء، وإذا أراد فهو على كل شيء قدير. فإذا عاش الرجل مع المرأة على هذا الخط المستقيم الذي رسمه لنا صلى الله عليه وسلم علما وعملا، فإنه يعيش حياة طيبة وينجب أولادا صالحين، وما سار عليه مع زوجته يلقنه لأولاده من بعده، حتى إذا ما كبر الأولاد ساروا على هذا الخط وعلى هذا السبيل الأقوم
فكان النجاح حليفا لهم في دنياهم، وكانت الكرامة لهم عند لقاء مولاهم. هذا وأسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق العروسين لهذا الخط المستقيم، وأن يجمع بينهما في خير على الدوام آناء الليل وأطراف النهار، وأن يجعل منهما ولدا صالحا وحياة طيبة، وأن يجمع بينهما على الخيرات في كل الساعات. إنك يا مولانا نعم المولى وأنت نعم النصير، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. Dan beliau menutup kata-kata sambutan beliau di terakhir ini, beliau mengutip dari ayat wa ankihul ayyama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Yang mana artinya nikahkanlah seorang perempuan kalian atau laki-laki kalian yang tidak mempunyai pasangan, baik yang masih perawan atau yang masih atau yang sudah janda yang enggak mempunyai pasangan. Iyakunu fuqara, apabila seorang laki-laki yang menikahinya itu dalam keadaan fakir, yughnihumullahu min fadlih, maka Allah akan menjadikan ia sebagai orang yang kaya. Wallahu wasi'un alim, dan Allah itu maha luas rizkinya dan Allah maha mengetahui. Dari ayat ini kita bisa mengambil pelajaran bahwa seorang perempuan itu adalah kunci segala kebaikan. Seorang lelaki yang menikahi perempuan yang asalnya fakir, Allah Subhanahu wa taala bisa melapangkan hartanya, memberi apapun yang Allah kehendaki, sesuai yang Allah terhadap orang yang kehendaki, dan bagaimana cara Allah yang kehendaki. Dan ketika Allah berkehendak membuat seseorang kaya dan apapun, maka Allah maha kuasa. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau juga mengatakan apabila seorang suami dan istri melakukan kewajiban-kewajibannya, maka Allah Subhanahu wa taala yakin akan membalasnya dengan menjadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, penuh dengan kebahagiaan, penuh dengan keberkahan, penuh dengan segala keagungan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu pun akan dikaruniai anak-anak yang soleh, solehah, anak-anak yang baik yang akan mengikuti jejak orang tuanya yang baik-baik. Dan di akhir beliau mengatakan wa kana najahu halifan lahu, dan kesuksesan akan selalu berada di sisinya apabila suami dan istri tersebut melakukan ajaran-ajaran dan kewajiban-kewajiban yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beliau terakhir berdoa mendoakan untuk kita semua dan kedua pasangan. Dan di sini berakhir khutbah beliau, dan dari kami pribadi apabila ada kesalahan, kekurangan, kami memohon maaf sebanyak-banyaknya. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.